Il était une fois, dans un empire très lointain, si lointain que peu d'entre nous croient en son existence, il était une fois une sécheresse maléfique. Le ciel ne livrait plus son eau. Les nuages passaient sans pleuvoir. Aux montagnes, les sources tarissaient une à une. Les puits étaient à sec et résonnaient moqueurs, car un ogre cruel, possédé par une soif monstrueuse, était venu hanter le pays. Usant de charmes et de prodiges, il avait séduit tous les flots de l'Empire, détourné de toute chose le fluide, et pompé tant et si bien qu'il s'était emparé de la source des sources, de l'origine de tout ce qui s'écoule. Chaque jour, le désert progressait, l'herbe séchait, les feuillages se racornissaient. Dans les jardins, la terre craquelée ne portait plus que des pelures de légumes, des écorces amères, des trognons rabougris et prétentieux. Vaches, moutons, tas d'os sur pattes dont on ne pouvait tirer que d'aigres et douloureux caillots, somnolaient sans chair. Sous le soleil impitoyable, les 36 000 êtres qui peuplaient la terre se vidaient de leur sang, de leur sève. Inexorablement, le jus se retirait des choses, ne s'en offrait plus que leurs flancs creux, leurs silhouettes desséchées, souvenirs qui s'effritaient décontentés d'en jouir et allaient se répandre en farine à tous les vents mauvais. C'est en vain que les hommes pressaient, broyaient, laminaient la matière. Aucun fluide ne s'en écoulait plus, aucune vie, aucune saveur ne demeurait à l'intérieur. Il ne restait sur terre qu'un fatras d'apparence pétrifiée, de fossiles privés de solution et s'amassant follement. Le pays ensorcelé débordait d'une abondance de formes vides, de coquilles sans moelle. La désolation pénétrait les âmes. Abandonnant ciel et terre à leur dessiccation, la population paniquée s'acharnait à produire des liquidités par des gestuels insensés et des discours aberrants, gaspillant la précieuse salive, s'épuisant en des sudations incomprises. Les braves gens sacrifiaient leurs journées et leurs nuits au rêve incertain d'une désaltération. Ils poursuivaient des mirages et reniaient leur chair. Ils erraient à la recherche de ressources, de contenus rares et mirifiques, tiraient tous les tiroirs, fouillaient tous les placards, éventraient les coffres les plus maigres, retournaient la moindre terre et se brisaient les ongles à racler jusqu'au fond des grottes et abîmes. Plus rien n'était laissé tranquille. On profanait au nom du besoin tous les secrets et mystères. On se jetait sur le moindre flacon sans faire de différence. Mais tous étaient déjà vides, et ceux qui ne l'étaient pas donnaient lieu à de vilaines échauffourées au cours desquelles le jus précieux finissait répandu dans la poussière. Les hommes, ivres de soif, maudissaient le mal qui tenait leur pays et qu'ils se croyaient impuissants à chasser. Bien des braves et des fiers à bras étaient partis à la recherche de l'ogre aux fessiers gigantesques, assis sur la source des sources, ourdissant en quelque profondeur son œuvre parasite. Mais ces héros n'en revenaient jamais, ou bien bredouilles et proférant mensonges. Quant aux mages et alchimistes, ils n'avaient rien pu faire, et le peuple furieux les avait lapidés. On ne connaissait plus d'autres monstres à pourfendre, plus d'autres dieux auprès de qui implorer le pardon. Les braves gens avaient beau corriger frénétiquement leur moralité et payer en douce de lourds tributs aux forces démoniaques, aucune flatterie, ni ténébreuse ni céleste, n'attendrissait leur sort. L'ogre seul méritait leur crainte, leur vénération. Il était la source de tous les malheurs, l'inspirateur de tous les crimes, le visage de l'urgence que tous ressentaient à survivre. On le haïssait. Mais puisque l'on reconnaissait son règne, on avait fini par le couronner et lui donner le sceptre de l'Empire.